Ngelang iba mübünyü. Abüdongba-nü ihsa khyang müwajücho müdhetsa. Tsingrangba mübünung nengdang ihsa khyang tsatsa jüde. Mütozah Abüdongba khyang anengse jüre. Ihsa sati amübükuh la shibülungba mülinge sala. Yutsürüti nyeba müipi. Etse king bekhyah shidala. Balu ta pitsang müsa pulu kanü. Tsingrangba mübüba bekhyah tsü kyoyale ko alongdi arangchehla. Lithro pümji nengla Khrista amüi ihsa la mütozah yutsürü nyeba müipi te süyo chachare. Chünye ihsa khyang chonü liba azengtacho tsü, nengsekhi tsüpa mükyüba khüdu. Ihsa atümung la ini ta khire. Ihnü azong chah tingre, khüilangnü ih arüku roro, ih arüku, nengko alitribong Abüdongba chahnü rore. Abinü nü münga sesonung, nü tsungtibong, lede akang lile, Israel tsungtibong, khodesü münyichire, mahkhang müyüpre, Abüdongba-nü nü nyanung, nü tsungtinung, abi nü lapi lile, anyümong nyünü, mahkhang aromang chonunü, nü mütsakehjünung. Abüdongba-nü, tsürü apüm lanü nü tsungtinung, abinü nü khümcho yobanung, abinü nü rode ko wüde, ade ko lede nü tsungtinung. Hiba hi Tsingrangba amüsa yu lile. Hiba nengsekhi tsüpa mükyüba khüdui, ihsa nyitsarünü, Abüdongba chah longlangba. Trusting God for His providential care. Tsingrangba chah yutsiba nengdang trahchoba. Hiba nengsekhi azengtacho khüdu lile. Hiba nengsekhi tsüpa mükyüba khüdui, Israelrü nengdang, khütang atungte tsü bichiba, nengsekhi azengtacho khüdu lile. Jihudarünü, lede nünü tsünü, hiba nengsekhi tsüpa mükyüba khüdu hi, mükyükehba arühnü, arüh trahtri tsalang king, hümkehnü yobare, ko arüh khode tongkhu chadunungnü tsüla raminü tsire, khode tongkhu wüba kulang ronungnü, thali arühnü, hiba azengtacho mükyükeh yoba bala tsü, akheh raminü, nengsekhi tsüpa mükyüba khüdu, arüh münga, ko keh itsü arühnü, wüde khinung, ko arode hita khire, Abüdongba-nü nü nyanung, nü tsungtinung, abinü lapi lile, abinü nü rode ko wüde, ade ko lede nü tsungtinung konü, hiba azengtacho khinü, arühnü Tsingrangba chah yutsiba, longlangba nengdang, hiba azengtacho khire. Azengtacho chicha, chünye ihsa shangla, gari, train ko amungba licho kyonü, ihsa chamara azengtacho chicha mülichoe. Hütsüeko arühnü, sitse langba liro li thsaba tsü, khütang pha müling arangcheh. Arühnü sitse langba liro li thsanung nengdang, gari, ayeba ko patsa jahaz mülicho tsü, arüh achingnü wü liro li thsare, ko alirü khürü kuthsi alibongnü, arüh kathu chah pümba wü liro li thsare. Hütsüeko sitse wü liro li thsanung tsü amüla mah. Langtse langla, mürungla, lungra kura, akhang ko azong, ko changta ko kiti lakhu wü liro lirü chinungba tsü, te nguchi atsa khüdu. Hiroh-i lang azikyala, tsingtse langla, azongla, mürungla, wü liro li thsanung tsü, khüpi, hiroh-i mürung lang azikyala tsü, rangmükang lungrü, khünying ko shümüsa shironü, thsakehjünung alang lile, mahkhang lang, afü shisa shironü, arüh khyang fücha thsakehjüba du tsü mah, tangi kuthsi alicho atümung, rocho itsinungba, alang mii lirübai. Hikyoba, tsürü chungshirü mütocho nengdang, Jisu-nü Luk 10, arüh 30 lanü 36 la sü, Samariarü khüdu, Good Samaritan, Samaritan atsa yo yukheh, afürü shironü, kuthsi atümung rocho kyonü, hüpse yoba jüba, tsichoba nengdang, yukheh Jisu-nü sü, hiba Luk, watra la thracho ihsanü ngure. Hütsü kyoba, ihsa chamara chicha sitse wü liro li thsanung tsü nguchi amüla khüdu mah. Tsürünü chingnü liba. Afü shi bete tsürü. Rangmükang lungrü khünying shümü bete tsürü. Hiroh-i tsürü khüdula. Müling wü liro li thsade. Alongdi sü chah liro. Nyitsarü nengdang. Mürungla sünüsü münguko liba. Mürungla alongdi khüdu du. Hütsüba alongdi tsü Tsingrangba du lile. Tsingrangba-nü du, rangmükang lungrü, rüsenungba tase tsü lirübai. Ihsanü Daniel yukheh la. Daniel tsü kih khünying, khünying kula rang tsa yo charübai. Ta khünying kula rang tsa yo chengi, hiba rangmükang lungrü, apeminü, rüchaba Daniel yo shangrü kangsohcho kyo. Rangmükang lungrü, khünying shümü, asha yongyonü, hose yangse rüshiba kang mükanglungrü abi rüjünungba tase tsü Tsingrangba chah du lirübai. Sürünü abi chah yutsiro, abi chah yutsirü khümchonungba tase Tsingrangba chah du licho, ihsanü azengtachola, yukheh-la ko adikehchola ngure. Yukheh khehrü khürünü yoba tsü, hiba azengtacho nengsekhi tsüpü mükheba khüdu hi thraba pekhyala. Jihudarünü arüh akang tsü, arüh lili ko yutsi tsü, Baal tsingrang mübübala arüh akang khakujü chaba licho-i konü yukheh khürünü yore. Hiba Baal tsingrang tsü sao khangla Phoenicia ko Syriarünü mübüba yathri khüdu lile. Jihudarünü müchangkaba Jehova Tsingrang chah mübünung müli. Arüh khümchoba Tsingrang, ayurü surolanü nüchiba Tsingrang chah mübünung ko yutsinung müli. Jihudarünü arüh akang, arüh yutsi ko arüh mübü müyang tsü hiba yathri mübüba. Singnü kyachehba yathri külüp yobacho mübüba. Lunglanü mükyachenü yathri külüpba mübüba. Mahkhanglang lishenü münochehnü yathri mübüba nguchinung dikehcho. Singdong arangchehcheh likhang, singdong arangchehcheh liba yingde wüba arühnü lungkhyamnü hütsüba singdong mübünung dikehba. Mahkhanglang yathri arangchehcheh alinü, lishenü, mahkhang lungnü mükyacheh külüpba graven images, idols, hiri mükyacheh yobaba, hiri yathri jingte mübünung dikehchoba. Ko hiri yathri jingte wüba arühnü mübüba du mah, tange sala nyitsarü akang minü khako jüjü mübüba. Human sacrifices, khürünü la palu tsuzarü mii, hiri yathri jingte hapsenü, kyasenü, asha khatonü, human sacrifices, nyitsarü mübü bichiba, akang bichiba, shanü mübüba, mahkhang spiritualism, anbü alang papa mübüba, all kinds of abominable things. Tsingrangba-nü thranyiba nguchi, atümung nguchinung dikehcho, ko hiba hütsüta nguchi liba pekhyala nengsekhi tsüpü mükyaba khüdu hi thracho-i konü yukheh khehrünü yore. Nengsekhi thrarünü azonglang tsü kehchah thingrübai. Khode azonglang tsü kehchah thingcho, azongtila yathriti atranung keh külüp yobaba hütsüri yathri mübüba. Azongtila wükhanglang yathri nengdang amübüchaba, altars, shrines, yathri khyang mübüchaba mübütachi külüp yobaba. Hiba nengsekhi thrarü tsü, hiba azonglang tsü thingpeba, thingmütheba khanglang khütang lungrinü lümba. Ihsa mainline India la, mainline India la wüba lirüti, nyitsarü ihsa yutsirütinü müdhenung kohle. Yathri mübürünü azong atsungba la tsü khüduba yathri adiuba külüp münocheh yobaba tsüba yathri chah mübüre. Lungkhi la, lungko la, lungkhi likhang tsüri la wüba yathri külüp yobaba mübüba. Azong chahrünü tachi mübüchi külüp yobaba mübüba. Hiroh-i tsü yathri mübürünü azong akhang chah yathri külüp yobaba mübüba tsü arüh alongpiba ko hütsüroh-i tsü arüh khütang nguchire. Hütsüeko nengsekhi thrarünüsü, hiba Jihudarünü Baal tsingrang azong chah akhang chah külüp yobaba mübüba hütsüri ngude abi khütang lungrirübai. Ko abinü nengsekhi thrarünü yoba tsü, ihnü akhang chah azonglang tsü thingmüthere, ko yathriti tsü ngure, hütsütade ih lasih king thsare, ih atrorü ko ih khümchorü khüdenü ronung. From where does my help come? Hiri yathriti lungnü kingcheh yobaba, singnü kingcheh yobaba, lishenü münocheh yobaba yathri hiri, nyitsarü khehnü külüp yobachoba yathri hirinü atrochehnung tsü mükohnung, khümchochehnung tsü mükohnung. Hiri yathri singlungrü nütsenü münguba, nangkhinü müyuchiba, arüh parü mii singlungrü khüdu tsü, hiba singlungrü khüdunü khüta atrochehnung ko nengsekhi thsarünü lungrichoba. Tanye thali nengsekhi thsarünü yoba tsü, hiri akhang chah thingmüthede, yathri ngude lungrire, tanye ih nengdang alongdi khüdu lile. Hütsüba alongdi tsü tu, hütsüba yutsi tsü tu, ih tronung nengdang, ih khümchonung nengdang, ningko alithribong Tsingrang ih nengdang lile, ningko alithribong Tsingrangnü ih tronung lede künyang du lire. Ihsa Tsingrang ih tsü khütang ihsa müinü liba au khüdu kyole, a loving father. Tsuzarü khüdu akang kha kuchicho turünü müicho kyo, Tsingrangba-nü ihsa müirüba lile. Yukheh khüdu la, shekeh khüdu, tsuzarü threzarü khüdunü au te arüh shangrü birthday party thsati lichoba, kang chongcho tsati licho la wünung tsingdhingcho. Hütsüba nyümong, tsingye khütang amütsa, tsingkha nyüpung roba, nyükhinü shatinü nyümya, mürürünü liba nyümong khüdu thsacho. Hütsüeko aunü, atsuthre tsü hiroh-i tsingye mütsa la, müthenungba tsü abi lung mükyangba licho. Tanye atsuthrenü au te khütang kihchicho tsü, wa, yanglilüm, imüyang, kang chongcho tsati la iwü songko kihchicho tsü, aunü abi khyang mülacho. Tsütade tsuzarü tsü threzaba tsü khütang akünyangnü jingcho, ko abinü abi jingki rungnümba trahti lanü mütracheh chüducho. Trahti lanü mütracheh chüdude, hütsü nyümong tsingyerü amütsa thsacho tsü, khütang tsingkha nyüpung ronü, nyükhinü shati la nyümyanung mürürü, atranung ke singdong lidong atümung, arühnü rochinü, tsingkha nyüpung roba nyümong khüdu thsacho. Tanye atsuthre, hari ri hütsüba tsingkha nyüpung la tsü, abi palong biba khangla, abinü kohchehnü mütracheh wüchehcho. Wüba khangla, tsati kyoyaba, abi shangrü trahti tsü chicho. Khütang künyangnü, ashangrü kukhang trahti tsü khangtruba, abinü akhanglang himüla thing müthicho, akhanglang himüla thing müthide, au tsü abinü tsiya ngucho. Hiba aunü, tsingkha nyüpung mütsanü tsingro nyükhi roh-i chongcha suro khüdu müto nyesüla, atsuthre tsü, tsayingnü, tu tsarü mütikehba, atsanü wü abinü thingkeh tsü, chicho, chisonung khyangla, atsuthre khangla, atsuthrенü mümüdhesohba, khainü chamthingnü, thingnü wücho. Khode atsuthre tsü tu tsarü mütsaba khangla, tsayingnü, abinü thingkeh ko ashangrü kuh tsü chicho, hütsütade to, au tsü lungkyangba, abinü atsuthre tsü pehjüba, himüla tsichoba ihsanü ngure. Ihsa Tsingrangba khümchopung tsü hiba, müi liba au khüdu tsü kyorübai. Tsuzarü müiba au khüdu tsü, abinü khodesü, nyitsarü khyang tsarü ko chongcha, suro mütsa pha müling mütode, hiba Tsingrangba-nü ihsa khodesü müpehjüre. Abinü ihsa, tsarü chongcha la pehjünung müli. Atsuthre khüdu tu liba, atsuthre Jisu Khrista, ihsa khümchonung. Ihsa münyi lanü, lichehnung khyangla, atsuthre khüdu ihsa nengdang, kha khuchehchehchoba, yuzi ihsanü ngure. Hiba Khrista kunü, ihsa shutsa la akyangba nguba tu mah. Tanye anmüla akyangba nguba. Shutsa la ralicho lanü lichehchehba tu mah. Ta anmüla ralicho lanü sü lichehsohnung nengdang, Khrista ihsa nengdang khala chah akang jüchoba. Ko hütsüba tsü Tsingrangba-nü ihsa müicho khyanglanü nguchichoba lile. Chünye ihsa liba suroh-i tsü khüdubinü anti-Christian culture. Khrista nyüm nguchiba lili ya suro khüdula ihsa akang lirübai. Ihsanü thing müdhekhang, nyüchürolang, nyüzatulang, limih atümung la achangyanü chingnü liba. Yathrinü tu chingnü liba, nyitsarü lasih king la yathri, nyitsarü lili, saying kang lila yathri. Tsingrangba-nü mükhenyaba, Khrista nyüm nguchiba, Khrista nyümchoba, saying kang li, lili michah ihsa akang lirü kyore. Ihsa akang tsü, tsarünü mükangti konü liba, alongri konü shikisonü mükangti ko liba, ihsa khüta thsanung o konü mükangtiba liba suro khüdula ihsa lire. Tanye süla, Tsingrangba-nü ihsa te nyingchoba tsü thing. Anyümong nyanü mahkhang aromang chonunü nü mütsakehjünung. Abüdongba-nü, tsarü apüm lanü nü tsungtinung, abinü nü khümcho yohpünung, hiba-i Tsingrangba-rü anyingchoba ihsa nengdang lile. Alimih suro khütoi sü mütsatsi. Alimih la Khrista mümüdheba lili ya khütoi sü rongi. Khrista nyümba lili ya khütoi sü rongi. Sünü Abüdongba chah yutsiro. Arüh nengdang akünyangnung. Sünü Tsingrangba pehjüko tsiro, arüh nengdang ahoga, hütsüeko chünye ihsa yutsirüti atümungnü. Ihsa alongdi, ihsa yutsi Khrista chah yohpünung. Alimih atsanyang thingde, ihsa alongrinü chingnü linge süla, ihsa yutsi mütsanyangnung. Ta Tsingrangba chah du tsü, kha kha ramiba, ihsa lasih king atümung khangtru, abi chah yutsiba tsehnung konü, hiba azengtacho konü ihsa nyüpa müibide chehchore, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ihsa atümung nengla, ihnü dangkhidangnangre. Amüwajürü Tsingrang, chünye ihrü limih suroh-i, tsarü atrah ringnü chingnü lile. Chünye ihrü limih thingnü müdhekhang, Abüdongba nyüm nguchiba lili saying kang li, anti-Christian culture la ihrü tsorang lire. Adrongbi hiri thing müdhede, ihrü alongdi changrü sü kyore. Adrongbi hiri thing müdhede, ihrü müsisüm, yutsisümnung thsasü, tsatsa alang chürore, ta Abüdongba. Nü yunü ihrü te nyingchoko, nü ihrü yola lede lile, nünü ihrü tsungtinung, nünü ihrü tronung. Hütsüeko, hiba nü anyingchoba chah ihrü yudsi khakharü müba tsinung, nü chah lunglangnung, nü chah yudsiba tsinung nünü ihrü trong. Changyelang, yudsirüti khütoi nünü yu atsa nyichoko, nyüpa müipi nünü müwajüngba, Khrista nengla dangkhidangnangre, ta ihrü atümung nü lümchoro tu thsaang. Amen.